Halo guys, apakah kalian jadi salah satu bucin hewan air yang menggemaskan ini? Di dunia ini ada banyak sekali jenis ikan yang bisa menarik perhatian. Misalnya aja ikan tercepat. Kalian tahu nggak guys, kalau ada ikan yang digadang-gadang punya kecepatan yang ingin laju dari mobil sport? Wah, pasti antara mikir keras dan milih buat nggak percaya kalau ikan itu ada ya guys. Tapi jangan buru-buru menyimpulkan dong. Biar lebih afdol, ada baiknya kalian lihat terus video berikut ini. Check this out. Oh iya, sebelum kita lanjut, subscribe YouTube dan like Facebook kita ya, biar kamu nggak ketinggalan info menarik dari channel kita selanjutnya. Kalau ada pertanyaan, ikan-ikan apa yang paling cepat? Jawabannya tentu bukan ikan Fauzi ya. Maaf Bang Ikang, canda doang. Back to topic. Jadi, dulu para ilmuwan sepakat bahwa ikan paling cepat di dunia adalah ikan shellfish atau bahasa lokalnya ikan layaran. The National Oceanic and Atmospheric Administration mencatat bahwa ikan ini mampu melesat dengan kecepatan hingga 112 km per jam. Kecepatan tersebut tentu jauh mengalahkan Michael Phelps, peraih medali Olimpiade cabang renang yang mampu berenang dengan kecepatan 7,6 km per jam. Shellfish ini bukan ikan yang langka guys, dia menyebar dan bisa banget ditemukan di hampir semua perairan hangat dunia. So, lumayan banyak lah kuantitasnya. Buat ngenalin ikan ini juga nggak susah guys. Sirip tegak di punggungnya yang mirip layar di kapal jadi khas yang bikin tiap orang langsung notice kalau ini adalah shellfish. Tentunya orang-orang yang paham jenis ikan ya guys. Sirip di punggungnya itu biasanya terlipat saat berenang dan akan mengembang saat merasa terancam atau sedang ingin mempesona lawan jenisnya. Saat itu terjadi, shellfish akan jauh terlihat lebih besar dibandingkan dengan ukuran normalnya. Bentuk rahang dari ikan ini juga bisa dibilang unik banget loh guys. Rahang atas memiliki ukuran yang lebih panjang dibandingkan dengan rahang bawahnya. Tapi sayangnya, ikan ini sekarang harus geser posisi karena nggak lagi dianggap sebagai ikan tercepat di dunia. Dalam program BBC Ultimate Killers, para ilmuwan akhirnya menobatkan pemilik baru bagi gelar ikan tercepat di dunia. Ia adalah black marlin. Kalau dilihat sekilas sih ada yang mirip sama ikan layar guys. Yups, moncongnya. Black marlin juga punya bentuk rahang atas yang jauh lebih panjang dibandingkan rahang bawahnya sehingga membentuk moncong yang unik. Tapi black marlin ini nggak punya layar punggung eksotis ala-ala kayak punyanya si shellfish guys. Nah, kalau ngomongin soal kecepatan, dia emang punya kemampuan renang yang kecepatannya ekstrim banget sih. Itu mencapai 132 km per jam. Gila banget kan? Mobil di tol aja, batas kecepatannya cuma 100 sampai 120 km per jam loh. Ini bisa tembus 132, kan gila banget ya? Buat nemuin ikan ini, kalian bisa mengamatinya di permukaan air. Tanda-tanda kemunculan ikan tercepat ini adalah kalau kalian lihat ikan dengan sisi punggung biru gelap, sisi bawah perak, dengan sirip punggung pertama berwarna biru gelap, dan yang lainnya berwarna coklat dengan sesekali bintik biru. Terus renangnya ugal-ugalan karena nggak kena lampu merah. Nah, itu si black marlin tuh. Nggak cuma menyandang predikat sebagai ikan tercepat doang guys, black marlin juga punya pesona yang bikin para pemancing bucin tergila-gila padanya. Apalagi kalau bukan ukuran tubuhnya. Ukuran tubuhnya yang besar membuat para pemancing sering menjadikannya buruan saat ajang kompetisi memancing di laut. Dan ya, nggak susah-susah amat kok nemuin ikan ini. Maksudnya, black marlin ini bukan termasuk ikan langka gitu loh guys. Persebarannya juga cukup luas. Dia bisa ditemukan di semua perairan tropis dan subtropis.